Just. ja et mina nagu näen, et väga äge on teha koos asju ja mina mingi aeg mõtlesin, et ma tahaks teha tervisekasudest just webinari, just kombutša teemal siis tervisekasudest, aga ma siiani tunnen, et mina ei oska niivõrd hästi rääkida nendest tehnilistest kasudest või sellistest asjadest, et ja siis Mari mingi hetk kirjutas, ma ei tea, kui sa võid rääkida, kus sa mu leidsid, aga et just, et võiks teha ühe webinari koos, kuna sina oled toitumisnõustaja, on ju, ja mina tegelen kombutšaga, et siis võiks need kaks asja kokku panna ja ma arvan, et praegu ongi täpselt õige aeg, kus nagu kaks oma ala inimest saavadki selle nagu kompoti nüüd kokku panna ja sellest tekibki see kombutša tervisekasude webinar täna siin. Et Mari. Jaa, see on hästi huvitav küll, et tegelikult tõesti, et enne kui ma hakkasin kombutšat tegema, siis ma tegelikult tegin sulle selle ettepaneku, mis on asjade juures kõige naljakam. Ja nagu siis aru saada, siis tegemist ei ole väga pika perioodiga, kui me üksteist oleme tegelikult teadnud ja mina siis ma arvan, et ma praeguseks oma 3 aastat, mina olen see, kellest Liis alati räägib, et ei ole mõtet nagu pikalt hoogu võtta, et tee mulle selgeks ja hakka tööle, onju. Et mina olen 3 aastat mõelnud, et võiks hakata kombutšat tegema. Kunagi mulle aastaid tagasi pakuti ja siis noh, ma olen täpselt kõik need näited, mida Liis oma koolitustel on kasutanud, vaatasin seda seent, ütlesin ja ütles, et jääb ära, unustage, jätke endale see asi, teadmata tegelikult neid kasusid või miks seda üldse võiks teha. Et mulle tundus, et see on selline mingi vanakeste teema, kellele meeldib, et midagi kuskil podiseb ja siis nüüd toitumisnõustajana loomulikult on minu teadlikkus selles osas hästi palju tõusnud ja siis mulle tunduski, et Liis on täpselt see inimene, kellega võiks koostööd teha, et just rääkida siis sellest poolest, kuidas seda teha ja loomulikult nagu tellitud oli Liisil siis see minikursus just alanud ja loomulikult ma võtsin sellest kohe osa. Ja nii me siis sulle tegelikult selle ettepaneku tegingi ise teadmata üldse, millesse ma sukeldun sel hetkel. Ja mul on hästi hea meel, ma võib-olla, et kui meil lõpus jääb aega, siis ma jagan oma Preili Roosi ja Preili mamma seiklusi või proua mamma ja mamma Roosi ja Preili Roosi seiklusi ka. Et kes eile märkas, siis pildile jõudsid nad mõlemad juba, aga homsest enam mitte, nii et ma saan teha kõiki neid näiteid ka, mida Liis ei ole veel kogenud. nii et, aga jätame selle pirnikese siis lõppu. aga, aga võib-olla kui minna natuke juba teemasse, siis tõesti, et selle seedimise ja kombutša ja mikrobiomi ja võib-olla mingil hetkel tundub, et sellest mikrobioomist räägitakse päris palju ja täna me tõesti, et küll Liis ütles, et me saame rääkida täpsemalt, aga kuna see on hästi nüansirohke, hästi põhjalik teema, siis me tõesti saame teda väga natukene ja väga üldiselt läbi käia. Aga noh, see on ju teema, mis puudutab absoluutselt iga inimest, et ei ole siin maailmas ühtegi inimest, kellel seedimist ei oleks, sest kui sul seedimist ei ole, siis sa ei ela. Mikrobioom kui selline on meie igaühe seedimises, ehk me võime rääkida sellest elus elusatest bakteritest, hapetest, pärmidest ja muust, mis su kehas tegelikult toimivad ja kuidas ta siis mineraalainete, vitamiinide ja muuga on seotud. Aga mitte keegi ei saa meist hakkama ilma mikrobioomita. Küsimus on, milline see meie mikrobioom on. Kas ta toetab meie tervist või ta pigem kahjustab? Ja, ja võib-olla siis ka see, et enne kui me üldse läheme edasi selle kombutša juurde, siis kombutša puhul me räägime ikkagi sellest, et see on üks võimalus oma mikrobiomi mitmekesistada, tugevdada ja võib-olla ka nagu noh, oma kehale anda sellist lisavunki. Ja noh, seedimine, kogu seedimine, tervise alus, võib-olla, et siis oleks või noh, võib-olla ongi vale öelda, kasulik oleks ikkagi siis anda oma tervisele nagu parimat võimalust ja kombutša tegelikult on selleks suhteliselt lihtne, kodus tehes suhteliselt soodne variant ja võib-olla ka see põhjus, miks mina hakkasin otsima lõpuks ikkagi seda lahendust, et kuidas teda ise teha, on see, et mul on 5-liikmeline pere, kellest tänaseks 3 tarbivad kombutšat. Kui me selle paneme nüüd poe kombutša hindadesse, ma saan aru, et Liis meile kindlasti jagab ka natuke seda poolt rohkem, et miks me peaks eelistama just seda ise tehtud kombutšat või siis väga lähedalt kraami. Et lihtsalt, et minu jaoks on nagu lihtsalt väga kulukas osta
ja siis, kui ma hakkasin rohkem uurima, siis ma sain aru, et suuremalt jaolt väga paljud valikud, mis ma teen ühe eesmärgiga, aga poest ostes ma seda eesmärki tegelikult ei täida. ja, ja, ja võib-olla sissejuhatuseks see ongi kõik. et võtame korra ma võtan siit kommentaare kohe üles. üle selle poe asja, et ma vahel tunnen, et kui mina ise või keegi ütleb, et poe kombutša ja enda kombutša, neil on ikka vahe, siis natukene me teeme mingitele kombutša tootjatele natuke nagu liiga, aga ma arvan, et siin tulekski täpselt aru saada, et mis see vahe siis on, ma räägingi selle ära. Et kombutšale peale vaadates võib nagu arvata, et ta ongi niisugune kihisev mullitav jook ja samamoodi on ju kali, on ju, kali ja noh, alkohoolne jook, õlu, nad on kõik nagu kääritatud joogid. Nad on midagi on võetud aluseks, kas siis leib või siis mingi vili ja kääritatud seda jooki. ja siis äh, ja siis ja siis nagu on sealt tulnud mingi kihisev jook välja. Aga me ei näe, mis seal sees tegelikult on. Et tegelikult, mis kombutša nagu niisuguseks eriliseks teeb, ongi see, et kombutšas on roheline või must tee või siis ka mõni muu teelehtedest tehtud tee, ka mõned teevad ka taimeteega, aga põhiline on see, et seal on aluseks teelehed ja siis suhkur. Ja need kaks asja omavahel koos saavadki hakata tootma neid häid asju, mis seal kombutša sees on. Ja üks niisugune tegelane või sellised tegelaste liigid on siis bakterid. erinevad bakterid väga ilusate, pikkade ja kõlavate ilusate nimedega, siis neid me ju tegelikult seal ei näe. Ja me peale vaadates võime mõelda, et limonaad et limonaadist me ju väga palju midagi head ei saa, kui ainult sellise kiire suhkrulaksu. Aga et kombutša sees just need bakterid on need, kes sinna sisse tekivad ja mis selle erinevuse tekitavad. Ja nüüd, kuna kombutša on kääritatud, siis käärimine tekibki toatemperatuuril ja, ja toatemperatuuril saavad need bakterid siis nagu hästi elada, nad saavad hästi seal toituda ja paljuneda. Ja käärimise tulemusel tekib ka süsihappegaasi ja süsihappegaas teadupärast tekitab siis paisumist ja sellist mulli. mõnede jook tulebki sisse, joogile tuleb mull sisse. Ja nüüd, kui me hoiame jooke pikaajaliselt pudelis kinnises anumas, siis see käärimine seal jätkub, kui ta on soojas. Ja sellepärast ei saa olla poeletil jääteede kõrval see kombutša toasoojas päris selline kombutša, mis on väga-väga naturaalne ja kus need bakterid nagu siis oma parimat elu elavad. Et see on, ma arvan, et see suur vahe, millest tasub aru saada, et kombutša ideaalis ongi naturaalselt kääritatud jook, kus need bakterid möllavad seal, happed ja pärmid ka, sest et noh, happed ja pärmid on tegelikult põhilised, mis seal, bakterid ja pärmid on põhilised. Et nagu see asi elab seal ja sellepärast ei saagi panna seda jooki sinna soojale letile. Saab küll panna, kui seda jooki on natukene nii-öelda muditud, et kas siis pastöriseeritud, seda hoogu nendel bakteritel ja pärmidel ja kõikidel happetel on seal vähemaks võetud, siis ta saab seal olla. Aga kui seda jooki juua, siis sellel kindlasti ei ole seda mõju seedimisele, mis on sellel pärisjoogil. Ja nüüd võib tekkida küsimus, et aga kuidas siis nagu seda pärisjooki üldse säilitada, see kõige lihtsam variant on hoida seda külmas, et jahedas. 2 kuni 6 kraadi ehk et külmkapp ja seal siis need bakterid ja pärmid ja kõik need siis need asjad noh, nende elutegevus väheneb või siis peatub. Ja sellepärast saabki enda jooke kõige paremini säilitada jahedas ja ka poes tasub minna siis sinna leti juurde, kus on smuutid, kus on jahedas erinevad köögiviljad ja sealt vaadata neid kombutšasid, sest tõenäoliselt need on ikkagi päris elusad kombutšad. Kombutšat ei ole palju uuritud. Kombutšat on tehtud mõned uuringud, mis on välja ju toonud jällegi sellesama asja, et Eesti tootjad enamasti ei raatsi seda mulli sealt ära või seda nagu häid asju välja pastöriseerida, vaid pigem näevad vaeva, et oma toodet hästi pakendada ja teda siis jahedas hoida. Et Eestis praegu minu teada on 2 suuremat ja siis mõned väiksemad tootjad ka, kes oma tooteid poes müüvad, et selle
seda nagu tasub ka välja tuua, et ei ole niimoodi, et enda tehtud on üdini hea ja teiste tehtud on, või poe oma on siis üdini halb, et tegelikult on väga häid kombutša tootjaid, kes oma tooteid poes müüvad, pluss veel mõned väiksed tegijad, kes ka oma tooteid edasi müüvad, näiteks siin Edvin, kes oma kombutšaga tegeleb, et tema ka on väikestes kohtades edasi nagu müümas. Mina olen siin Kuressaares enda kombutšat mõnes kohvikus müümas, et tegelikult need on ka nagu päris kombutšad, kus on nagu päris elusad asjad sees. Et see, ma arvan, on see põhiasi ja kõhul, nagu Mari ütles ka, et meil kõigil on seedimine, meil kõigil on mikrobioom ja minu jaoks mikrobiomi koha pealt oli kõige üllatavam see, et see, mida sa talle toidad, seda ta kõige rohkem tahab. Et ja ma olen nagu nii hästi, ma arvan, et te olete ka näinud mingeid näiteid, kus sööd mingit teatud toite ja siis järsku nagu ei kuskilt tuleb selle toidu isu aina rohkem. Et kui ühel nädalal, ma hästi mäletan, et olin nädala jooksul söönud 2 korda mingitel hetkedel pitsat ja vahetusel mõtlesin, et tahaks midagi ja kohe aju tuli, pitsa. Kes rääkis, tegelikult ei olnud aju, vaid oli see kõht. siis ma mõtlesin, et vau, päris hea trikk, et nagu ma olin juba selle maigu suhu saanud ja siis mu kõht aina rohkem seda nagu tahtis. Et kui sul on mingeid küsimusi selle kombutša ja poe ja selle kõige bakterite teemal, siis pane siia vestlusesse ka, et siis me saame neid vaikselt võtta. Aga siis ma vaatan, et siin Janik on kirjutanud, et ta pole varem süvenenud, aga kui poe kombutšad on pastöriseeritud, siis pole neis enam elusaid baktereid ka, jah. Seega mitte külmkapis olevaid kombutšasid polegi mõtet osta. Et see on jah, selline natuke on libe tee jah, et tehniliselt nad on kombutšad, aga neis ei ole nõnda palju neid häid baktereid, kui nagu selles algselt võiks olla. Ja ma tean ühel kombutšal, mis mul just abikaasa ostis, oli kirjas, et seal on üle 2 miljardi elusa bakteri ja siis oligi sulgudes või nagu tärniga, et pakendamise hetkel on neid seal nii palju, et võib-olla nii ka saab, on ju, et purki pandud ja võib-olla tõesti nagu nad seal kuidagi purgi sees püsivad hästi. Vot, ja Janika joob koos lapselapsega kombutšat. aga ma Et võtan võib-olla siit korra veel kõnejärje üle just selles osas, et tihti aetakse ka ju sassi seda, et kui me kombutšat kääritame ehk fermenteerime ja samas meil on ka hapukurk, on ju, siis me räägime kõrvuti hapukapsast, et meil kasutatakse neid sõnu natuke võib-olla meelevaldselt. Ehk et ma võib-olla siinkohal teeks väikse pausi sellega, et räägiks korra läbi, et mis meil on siis need marineerimised ja mis on hapendamine, kääritamine. Et kombutša on kääritatud jook ehk et seal on meil need elusbakterid, millest Liis juba rääkis ja me räägime kindlasti ka natuke pikemalt. seal on pärmid, seal on tegelikult ka happed ja neil kõigil on meie kehas hästi suur roll, siis marineerimine ehk tihtilugu see nii-öelda hapukurk, millest räägitakse, on tegelikult saavutatud ainult happega. Me reeglina tuleb ta siis ütleme äädika abil ja ta on hästi kiire protsess. Me anname talle maitse, paneme purki, natukene ta muidugi järel maitsestub, aga tegelikult seal ei toimi sellist, noh, ütleme, et elusorganismides ei toimi muutust. Fermenteerimise puhul ikkagi need on need bakterid, kes annavad sellise maitse, mis annavad meile need kasud, mis tekitavad seal need protsessid. Ehk et lihtlabaselt võttes, kui me võrdleme kõrvuti, et kas ma võtan marineeritud kurgi või ma võtan hapendatud kurgi, siis maitse järgi valides sa võid valida selle, mis sa tahad. Kui sa tahad oma kehale anda paremat, kui sa tahad seda mikrobiomi toetada, sa tahad oma immuunsust toetada, sa tahad, et su meeleolu oleks hea, siis vali hapendatud tooted. Ja noh, ütleme nii, et Eesti riiklik soovitus ütleb ka, et igapäevaselt peaks hapendatud tooteid tarbima. Ja võib-olla siin ongi hea mõelda korra, et anname kõigile kiiretele kirjutajatele aega sellise, ma ei tea, 15 sekundit. Kirjuta sinna chati meile nii palju hapendatuid tooteid, mis sa suudad. Et või võid ka kirjutada, milliseid sina tarbid täna. Et anname hetke kõigile aega kirjutamiseks. Siin on, mina ise panin kimchi, siis Ferla jook on väga äge, see on hapendatud köögiviljadest jook. Mina ei ole veel proovinud, ei ole veel kätte võtnud, mina võib-olla sellega nüüd munel. Siis kapsas, kurk on välja toodud, et kapsast tahab hapendada, on ju, mis ongi reaalselt see hapukurk, on ju. Kapsas on hapukapsas, hapukurki saab teha.
karulauk, lillkapsas, peet, kõiki köögivilju saab tõesti, isegi jah, kõiki igasuguseid ägedaid asju, mul on porgandit näiteks hapendasin ja suvikõrvitsat hapendasin ja Katrin, väga äge. Keefir, aitäh, Aile, et sa tõid selle joogi ka sisse. Et keefir tegelikult, ma ütlesin ChatGPT-le, et palun anna mulle 100 erinevat fermenteeritud toitu üle maailma ja siis nagu seal tuli väga palju erinevaid, ma ei ole kontrollinud ega pilte otsinud, mis nad kõik on, aga igas kohas on ju enda, et kui me võtamegi piima, siis meil on keefir, jogurt, rjaženka, skirr, mingi Türgis on veel enda, on ju, me saame nagu, noh, kohupiim isegi tegelikult on nagu, on ju, et kõik need asjad on meie ümber ja tehniliselt me saame enda seda kõhtu ja mikrobiomi ja kõike seda seedimist just nendega toetada, et ainult et nad oleksid siis nagu regulaarsed, nagu sa, Mari, ütlesid ka, on ju, et et need oleksid nagu meil igapäevased või nagu sellised regulaarselt olemas. Ja tegelikult siit meie chatist ka juba tuli päris mitu väga head märkust välja selle kohta, et tegelikult näiteks köögiviljadest me võime hapendada põhimõtteliselt kõike. Katseta, maitse, jälgi. Jällegi hapendamine ka köögiviljade puhul suhteliselt lihtne tegevus, paned kokku ja ootad. Muidugi jah, kelle kuidas ootamisega on, minusugusel on ootamine üks kõige keerulisem ülesanne. Aga tegelikult väga huvitavaid maitseid ja näiteks mina jätsin endale kohe meelde need küüslauguisikud, et vaat seda ma ei olnud enne kuulnud ja see tundub väga-väga-väga selline väljakutsuv. Nii et mina sain kohe täna siit omale hea idee, nii et aitäh sulle. Et et ja, ja jah, Airon ongi just seal ka. Katrin tõi välja need küüslauguisikud, et super hea idee, et suvel nüüd, kui ma Eestisse tulen, siis mu ema vaesed küüslaugud jäävad kõigist oma isikutest ilma, et seda ma kavatsen proovida. Aga tõesti, et see hapendamine annab meile need päris bakterid ja kui me vaatame, siis mina tegin ka nalja eile, täpselt mõtlesin, et saan hea kiire listi, nii nagu Liis ütles, andsin AI-le 10, et top 10 toitu mikrobiomi toetamiseks ja esimesed 4 andis tema mulle kohe need hapendatud toidud, sealjuures siis elus hapukapsas ehk jälle see, et kui me ta hapendame ära, me teeme seda hapukapsast, mitte me nüüd ei keeda, ei küpseta ja kõike muud, et kui me nüüd võtame ta praekapsana käiku, siis tegelikult me oleme suurem osa baktereid tapnud, et mitte öelda kõik. Et me sööme seda värsket hapukapsast ehk hapendatud kapsast. Kimchi teisel kohal annab meile siis AI oma edevuse laadaga, on ju, et AI järgi kimchi ja kimchi kindlasti hästi palju tegelikult rikkam veel kui kombucha, aga kuna need sisu ja koostis on hästi erinevad, siis tegelikult suurepärane oleks, kui me anname neid kõiki oma kehale. Ja me räägime veidi hiljem veel edasi, aga siis tõesti, et eluskultuuridega jogurtid, keefirid ehk jällegi võimalus kas ise teha kodus või osta, sest ega kõike me lõpuni ei jõua ise teha. Ja siis kombucha. Edasi tulevad kõik mikrobiomi toetajad, mis on praktiliselt kiudained. Et kui ma siit vaatan edasi ja viimasena siis vürtsidest 10. siis ütleme, andis meile kurkum ingver. Aga et esimesed 4 on tegelikult, mis AI välja tõi täna, korjates kokku igalt poolt oma infot. Esimesed 4 olid need, mis on hapendatud tooted, eks. Ja võib-olla siin ongi siis hea mõelda, et kui me räägime seedimisest kogu kehale, on ju, et siis keha kogu oma elus püsimiseks vajab seda seedimist ja seedimist toetavad meil esimesena ja väga tugevalt tegelikult needsamad head bakterid. Ja kombucha puhul, kui me räägime sellest, et kuidas see kombucha, siis me võime rääkida erinevatest asjadest, mida ta meie kehale annab. Aga mida me peame jälgima, on see, et see mikrobioom, mida me kombuchaga rikastame, tegelikult on meil 3 asjas kõige olulisem kehas. Ehk et üks on seesama, et hoiab meil ainevahetus töös ja need, kes kenasti on juba kombuchaga regulaarsuse saavutanud, need tõenäoliselt teavad ja tunnevad, võib-olla enam ei tunnegi seda vahet, aga seda alguse vahet, kui su ainevahetus nagu tasakaalustus, normaliseerus, ükskõik, mis seal enne võis olla paigast ära, siis kombuchat tarbides ta ikkagi tasakaalustub, normaliseerub, läheb paremaks. Kellel on kõht olnud võib-olla käinud liiga hästi läbi,
nendel ta normaliseerub jälle, käib paremini läbi, aga mitte enam nii kiiresti ja nii palju. Need, kellel on olnud läbikäidavusega probleeme, nendel jällegi hakkab ta käima regulaarsemalt, et igatahes on ta ainevahetuse toetaja. Meie aju närvisüsteem, et kui me võtame meeleolu ja nii edasi, kui me räägime täna vaimse tervise probleemidest, mis on maailmas väga-väga tõusutrendis või noh, trend on võib-olla eesti keeles liiga positiivne sõna, aga see, et kui meil on nagu, kui me räägime sellistest vaimse tervise probleemidest, siis meie seedimise ja aju vahel on väga otsesed lingid ja kombutšas on need lingid olemas. Teatud happed liiguvad või noh, on seotud täpselt nende ajuprotsessidega väga tugevalt. Ja loomulikult immuunsüsteem, mis meie seedimisest algab, et tundub küll, et panen käe ette või panen maski ette ja kõik on juba elu lill, eks. Aga sellest meile tegelikult ka ütleme väga levinud maskiperioodil räägiti pigem vähem, et toetage oma ainevahetust, toetage oma immuunsüsteemi just läbi seedimised. Sööge elus baktereid, mitte et ärge peitke ennast kõigi maailma bakterite eest igaks juhuks ära. Aga mis meil tuleb, et kui me räägime sellisest ainevahetushäiretest või probleemidest, mida me tegelikult kombutšaga saame jälle natukene nagu meist eemale suruda, et siis ongi need erinevad seedehäired, sealjuures ka tegelikult ärritunud soolesündroom, mis on mikrobiomiga tegelikult tugevalt seotud, igasugused toidutalumutused, mis võivad tulla, kui meil ikkagi on seedimine ja mikrobioom häirinud. No depressiooni ja mikrobiomi seosed tänaseks teaduslikult väga tugevalt tõestatud, aga ka üldse meeleoluhäired ja põletike tase kehas. Et põletike tase on jälle selline, alapõletike ja põletike tase on selline hästi keeruline, hästi mitmekülgne teema, aga jälle mikrobiomiga kindlasti seotud. Ja miks see kombutša peaks olema see valik, mida me ka tarbime? Et et meil on ju tegelikult võimalik neid baktereid võtta ka nagu toidulisandina. Et kui sa lähed täna apteeki, siis sa saad sealt igasuguseid piimappebaktereid valida ja saad võtta toidulisandeid, saad võtta noh, igasuguseid valikuid. Siis tegelikult kombutša on selline huvitav kooslus, nii nagu Liis ka tegelikult välja tõi, et meil on seal esiteks me paneme sinna kurki sisse suhkru, tee, tegelikult ka teega koos siis ütleme vee on ju ja lõpuks siis see scoobi ehk meie see kombutša seen on ju, teeseen. Ja nende puhul on siis see, et esialgu nendele konkreetsetele asjadele omistatakse teatud tervisekasusid. Aga nüüd, kui see kõik hakkab koos toimima, siis meil tuleb tegelikult selline jook, milles on tõesti ühelt poolt näiteks teest tulevad polüfenoolid, mis meie keha väga hästi toetavad, aga kõige olulisemad osad tulevadki sealt needsamad probiootilised bakterid, aga ka tegelikult pro- ja prebiootikumid mõlemad. Me tekivad sellised ensüümid, mis ühelt poolt toimetavad seal kombutša sees, aga meie kehasse tulles nad hakkavad toetama meie seedimist. Ja tõesti, et erinevad orgaanilised happed ja võib-olla siin on kõige huvitavam mõelda, et minu arust iga kevad, eriti ka toitumisnõustajate poole pöördutakse ja kui me vaatame oma igasugust meediat, iga kevad on selline detoksi nagu plahvatus, et millestki muust enam ei räägita kui detoksist. Ja siis võin kõigile, kes on detoksi huvilised, kohe lohutavalt ka öelda, et tegelikult kombutša on ka meil kehas toksiine väljutav ja glükoroonhape, mis tekib kombutšas, siis seal lagundatakse neid happeid kogu selle protsessi käigus, siis glükoroonhape on see, mis maksas seob meil tegelikult toksiine ja väljutab neid. Nii et seob enda külge ja viib jälle välja. Et tegelikult selles kombutšas on hästi selliseid erinevaid ja mõnusaid nüansse, mis väga mitmekülgselt meie tervist toetavad. Ja nii nagu Liis välja tõi, et uuringuid on hästi vähe, järjest enam tehakse, suurem osa uuringuid on tegelikult tehtud loomadel,
sest üldse toitumisuuringuid ja inimestel tehakse suhteliselt vähe ja väga väike või noh, tehakse, aga väga väikse valimiga, nii et me võime öelda, et need uuringud tihtilugu on sellised, et kas ja milline nende laiaulatuslik põhi on, et sellepärast kõik uuringud, mis ka kombutša puhul kuskilt leiad, vastus, kuskil on ikka alati sees, et selleks, et olla selles kindel, tuleb teha laiapõhisemaid uuringuid. Ja sellepärast ka, et meil võib-olla jäi alguses selgemalt välja ütlemata, et kui me ka nagu kõnes kasutame täna, et kombutša teeb või kombutša ka saad või muud sellist, siis see on meie vale sõnastus täna, et siis sina kuula kohe nii, et kombutša võib seda teha. Sest meie täna ei saa, ei mina ega Liis saa öelda, et see täpselt nii on. Mida me saame öelda kindlalt on see, kuidas mina tunnen, kui ma kombutšat tarbin. Ja see on nüüd jälle selline hästi individuaalne, lisaks sellele, et iga kombutša on nagu oma koostisega, mis tuuakse ka uuringute puhul välja, et uuritakse mõju, aga esialgne kombutša ja selle kääritusprotsess on igaühel omamoodi. Ja Liis, kindlasti ma annan sulle kohe sõna, et täpsustada seda kõike, aga kombutša puhul meil sõltub absoluutselt kõigest. Meil sõltub sellest, millise kvaliteediga tee me võtame, mis tüüpi tee me võtame. Ehk kui me räägime kõigist nendest kombutšale omistatud kasudest, siis need toimivad siis, kui me räägime musta tee ja rohelise tee puhul, sest teatud kasud juba taimeteede puhul juba enam ei saagi omistada, sest seda ei ole seal taimetees, näiteks kofeiinisisaldus. Kui me räägime nüüd suhkrust, siis iga suhkruga tehtud kombutša tulemus on ka seal bakterite ja hapete ja kõige muu tasandil erinev. Nüüd hakkame mängima temperatuuriga. Täiesti erinev tulemus, kui palju meil neid baktereid tuleb, kuidas nad tulevad, kui kiiresti. Räägime kääritamisprotsessi pikkusest. Ehk kui me kõik need agad paneme kokku, siis absoluutselt iga kombutša, millega need uuringud tehtud on absoluutselt erinevad. Nii et tegelikult tahaks kohe teadlastele väljakutse kohe visata õhku, et ma kohe tahaks näha sellist uuringut, kes suudab üldse välja mõelda uuringuplaani, kuidas me saaks öelda, et kombutša toimib, sellepärast nii või nii või nii või et ta toob seda, sest tegelikkuses seda uuringut ma tõesti nagu, ma loodan, et meil on mõni teadlane, kes ütleb, et oh, see on lihtne, teeme ära. Aga tegelikkuses mulle praegu tundub küll, et seda uuringut isegi planeerida, seal on nagu nii palju agasid, et noh, nagu laste kasvatusega on ju, et kui mul 3 last ja ma kasvatan neid ühes kodus, ma pakun neile ühtesid ja samu asju. Nad ei tule 3 klooni, nad on absoluutselt erinevad, sest juba nende geneetiline pagas on ikkagi omavahel erinev natukene. Kõik need eeldused ja kõik, kuidas nende keha reageerib, on erinev. Mida nad valivad, mis teile meeldib, mis neile ei meeldi. Ja vaat kombutšad on tegelikult samasugused. Ma praegu siin vaatan oma Preili Roositi, et on need samasugused jonjakad nagu väikelapsed. Et ma teen täpselt ühtemoodi need 2 purki, kuigi ma tegelikult tean, mis ma teistmoodi tegin. Aga välja tuleb tegelikult erinev tulemus. Ja sellepärast on hästi oluline kogu aeg meeles pidada, et kõik, millest me täna räägime, on sellised asjad, mis võivad olla, kui see on selles konkreetses kombutšas. Üldistatud tulemused tulevad kõikjalt ikkagi samad, et ta on seedimist toetav, seal on need erinevad bakterid, nüüd on küsimus, millised täpselt need erinevad bakterid on. Ühes natuke ühesugused, teises teistsugused, nii et miks mitte, kellel riiulis veel ruumi on, aga muud kui neid preilisid ja mammasid sinna rivisse juurde, sellepärast et iga kombutša sees tegelikult tekib erinev kooslus. Ja ma mõtlen, ma läksin nüüd natukene hoogu oma preilide ja mammadega, aga jah, et me rääkisime siis sellest, et kuidas siis see kombutša sees olevad bakterid ja happed ja kuidas need kõik tegelikult toetavad. Et siis jah, see detox on üks võib-olla märkus, millest vähem räägitakse, mulle tundub bakterite olulisusest palju. Ja võib-olla ka natuke kombutša koostisest rääkida, et olenemata sellest, mis sinna sisse siis alguses pannakse ehk milline see algkombutša valem on, siis praktiliselt kõigi kombutšade puhul ikkagi antakse tagasiside selle kohta, et uuringud kõik toovad välja, et nendes kõigis kombutšades on magneesiumi, kaltsiumi, kaaliumi, terve posu B-grupi vitamiine, samuti C-vitamiini. Ma mõtlen, kas ma nüüd midagi unustasin. Kaltsium, magneesium, kaalium. Vaat,
praegu jään mõtlema, Liis võib mul kohe üle võtta, et tegelikult mulle tundub, et ma unustasin ühe neist siiski ära. Aga noh, see selleks, ühesõnaga, nendes on ka tegelikult selliseid ja antioksüdandid kindlasti, et C-vitamiin ka üks antioksüdantidest tegelikult isegi ja polüfenoolid, mida võib-olla, et suurem osa täna saab näiteks oliivõlist, polüfenoole on hästi palju oliivõlis, aga noh, ka mujal jällegi väga toetavad kehale, aga aga, aga jah, et kuna need uuringud on kõik praktiliselt loomade peal tehtud, siis me ei saa neid üks-ühele üle kanda, kuidas ta meie kehas toimib. Aga üks, mida on uuritud, on ka see, et üks asi on see, mida me sisse sööme, samamoodi nagu me selle kombutša tegelikult ju sisse joome endale, me ei pane teda kuidagi otse oma maksa või sooltesse. Aga teine asi on see, et kuidas ta meie kehas vastu peab ja see uuring oli väga huvitav, et tegelikult on uuritud seda, et need bakterid, et kui üks bakter elab üle kombutša fermenteerimisprotsessi, siis need tulemused kehas või see olukord kehas on suhteliselt sarnane, nii et tegelikult need bakterid jõuavad ka õigesse kohta su kehas, et nad elavad üle ka kehas, sest väga paljud asjad meil tegelikult ju, erinevad kehasüsteemid on ju loodud selleks, et kaitsta meid nende bakterite eest. Ehk siis, et need head bakterid jõuavad sinna soolestikku, nad jõuavad õigesse kohta, sest tingimused, happelisus ja nii edasi on kõik sarnane sellele, mis on kombutšas. Ehk et mulle nii meeldis see kuidagi kirjeldus, et kui üks asi elab üle juba kombutša fermenteerimisprotsessi, siis ta elab ka meie seedimise üle, sest need tingimused on suhteliselt sarnased. Ja võib-olla siin on hea ka välja tuua see, et jooksis kokku praegu, läks meelest ära, ma tahtsin lisada siia bakterite juurde veel seda, et kuna neid lagundatakse kehas ka erinevalt, siis meie keha, need bakterid ja need happed, mis meie kehasse tulevad, need tõesti need looduslikud head happed, piimhapped, äädikahapped, glükeroonhapped, et neid ka järjest kehas lõhustatakse veel erinevateks, et siis, et selles osas, et esimene osa on kombutša kasu sellest, mis me päriselt sisse sööme ja sealt edasi, kui me võtame nüüd need, mis meie kehas toimuma hakkab, siis neid lammutatakse ja lagundatakse veel edasi ja tulevad järjest mitmekülgsemad ja paremad toed meie kehale. ma korra Liis, tahad sa küsin, lisada? ja ma korra küsin, et või no ma lisan selle, et siin Katrin kirjutas, et marjad on polüfenoolide rikkad ja siis kuna võib eeldada, et kuna koduses kombutšas on maitsestuse kontsentratsioon suurem, siis kasulike ainete hulk on ka suurem, sest et kodus sa võid tõesti marja panna niimoodi mõnusalt nii-öelda vahepeal teed teda lahti, et seda gaasi liiga palju ei tekiks, aga tootmises tuleb hästi täpne, peab see olema, et see käärimine liiga tugev ei oleks. Et see on väga hea, mis sa, Katrin, tõid juurde, et just nende maitsestustega saabki neid lisaasju veel sinna lisada, et kõik piparmündid, marjad, vürtsid, kõik need tegelikult võib kombutša sisse lisada, et saaks selle veel sealt mõnusalt kätte. ja üks küsimus oli, et kuidas käib koos kombutša joomine ja SIBO ehk siis liigse bakteriaalse kasvu sündroom, kas sa selle kohta oskad midagi öelda? Ja kusjuures tõesti ma korraks rääkimise ajal seda küsimust isegi nägin, aga see läks ka meelest ära, aitäh, Liis. Sellega on nüüd selline lugu, et kui meil on ikkagi päriselt terviseprobleemid, diagnoositud mured, siis mina kindlasti ei võta siin arstide tööd ära. Et esimene märkus on see, et kindlasti ma soovitan arutada arstiga läbi, aga mis nüüd nende liigsete bakterite osas üldised uuringud näitavad, et kombutšas olevad, me võime neid hellitavalt kutsuda siis head bakterid, hakkavad patogeenide ja nii-öelda halbade bakterite vastu tegelikult tööle. Ja siin hakkab mängima ka see hulga ja massi küsimus. Ehk et see on nagu selline, noh, ma ei oska öelda, et neutroonide võitlus on ju, et või mis iganes, et mida rohkem on meil neid häid baktereid, siis seda rohkem nad tegelikult üks osa süüakse ära, head bakterid söövad halvad bakterid vähemaks, teine osa oma massiga nad lihtsalt söövad ära nende elukeskkonna piltlikult võttes, ehk et halvad bakterid, halbade bakterite kooslus väheneb. Et need on sellised üldised uuringud, aga päris terviseotsuste puhul ma ikkagi soovitan arstiga läbi rääkida. Aga kindlasti, et kui me mõtleme, et kui meie kehas on ju tegelikult miljoneid baktereid, et meil on mikroobide hulk on kehas rohkem, kui sul rakke on, mis on nagu esimene mõttekoht.
et kui ma mõtlen, et mu kehas on juba ju väga-väga palju neid rakke, väga erikoelisi ja nüüd me korrutame selle veel 10-ga, see on meie mikroobide hulk, siis vot see tasakaal mikroobide puhul on ka hästi oluline. Ja ega siis, kui meil on juba kehas liiga palju baktereid, siis on jälle väga oluline, milline on nende bakterite koostis. Pärmseente osas samamoodi, et neid lagundatakse kehas jälle hästi palju ja jälle, et minu vastus jääb ikkagi seesama, et ma soovitaks arstiga nõu pidada. Et nii nagu me räägime kõigi muude ainete puhul, et toitumisnõustajana mina saan ka soovitada sulle tervislikke valikuid tavaoludes. Et kui on ikkagi mingid päris tervise juba küsimused selles osas, et on juba mingid häired kehas, siis selles osas kindlasti arstiga nõu pidada. Et loomulikult need pärmseened seal on olemas ja neid ikkagi, kuigi neid töödeldakse või noh, ütleme nii, et nad ise töötlevad ju seal kombutša arengukäigus ka kogu aeg edasi ennast, et nad muutuvad, aga et kas ja kuidas nad sulle sobivad, seda peab kindlasti arstiga nõu pidama. Aga et võib-olla siis see ka, et kui me räägime üldse, et kuidas seda kombutšat tarbida, siis ma, Liis, jätan sulle sinu soovitused, aga et ma vaatan siis just selle toitumise poole pealt, et kuidas siis nüüd vaadata kombutša peale kui osana toitumisest. Et esimene osa on see, et kombutša on osa tervislikust toitumisest. Et nii nagu me rääkisime kõigepealt, et ainuüksi hapendatud toodete puhul, et meil on veel neid hapendatud tooteid, mida me peaksime sööma ja juba mainisime seda, et riiklik soovitus ütleb, et me peaks neid igapäevaselt sööma, siis juba te peaksite hakkama tekkima see arusaam, et ahah, järelikult ma kombutšaga üksi kõike seda õnne ja rõõmu ei saavuta. Ja millal ta toimib siis kõige paremini, et kindlasti see, et meil on hästi mitmekülgne, nii nagu siin oli ka vihjeid sellele, et neid häid aineid, mida kombutšast saame, me saame ka näiteks marjadest, köögiviljadest, me saame hapendada erinevaid asju, aga et kindlasti siis selline hästi mitmekülgne toitumine. Ta peaks olema selline, kus on piisavalt kiudaineid, mis on jälle huvitav, et teatud kiudained tekivad ka kombutšas fermenteerimise käigus, mis on sellised täitsa ütleme siis eelmise aasta lõpu uuringutes leitud, et sellised uued kiudained, mis tekivad aga need ei ole ainsad. Me ei saa jääda lootma nende kiudainete peale, sest kui sa kujutad endale ette, et kiudaine oma sõnalt juba ta on sellised tugevad kiud, reeglina nad lähevad kehast läbi, toimivad paljuski soolepuhastusena, aga ka nende bakterite toiduna, mis viib meid kohe selleni, et kui me tahame, et need bakterid, mida me kombutšaga kehasse sisse sööme või joome siis sellisel kujul, et nad seal ka nii-öelda õnnelikult elada saaks, me peame neile andma oma toitaineid ja kiudained on heade bakterite toitained, ehk sul peab olema piisavalt kiudaineid. Jõuame jälle tagasi, täisteraviljatooted, köögiviljad, marjad kindlasti väga head ja kõik see pool, et jah, vot Katrin toob ka välja, et leedrimarjade puhul näiteks, et kui nad veiniks tehti, siis nende omadused isegi paranesid. Kindlasti, eriti kui me räägime maitsestamise puhul, siis mingite osad, mingite taimede puhul, mingite marjade puhul, mida me lisame, see sarnane nagu nende leedrimarjade puhul, et teatud omadused võivad paraneda ja teatud ainete puhul nad muutuvad ka kehale kergemini kättesaadavamaks. Et ühelt poolt kombutša annab meile ensüüme juurde, millega seedida, mis toetab meie seedimist ja samas, kuna neid juba selle fermenteerimise käigus lõhustatakse, bakterid ka teevad njam-njam-njam, suhkrut muudavad, söövad ära, aga nad lõhustavad ka tegelikult teisi kooslusi seal, mis tähendab seda, et mingid asjad võivad omistuda meile kehas paremini, nad on juba lõhustatud. Ja kindlasti noh, mis on meie tervise ja kõige alus ikkagi selline piisav unekogus, piisav liikumine, et me ei saa öelda, et vaat, et ma nüüd tarbin kombutšat, nüüd ma olen täiesti terve, mul on kõik väga hästi, et me ei tohi unustada seda ülejäänud tervislikkuse poolt. Ja võib-olla millal võiks eriti tähelepanu pöörata, eriti siis, kui sul on näiteks olnud mingi tõsisem ravimikuur,
Ma tean, et palju öeldakse, et just peale antibiootikumide kuuri oleks hea kindlasti teha kombutša kuuri ja üldse piimhappebaktereid ja baktereid lisada oma menüüsse. aga tegelikkuses ka ülejäänud tugevate ravimite ja üldse, kui sa oled näiteks ravimitarbija, jälle kõigepealt uurida, pidada nõu oma arstiga, kui sul on regulaarsed ravimid, mida sa võtad. aga et jälle, kui me rääkisime siin maksapuhastusest ja muust, siis neid ravimijääke tegelikult salvestub meie kehasse päris palju ja iga võimalus sedalaadi puhastumiseks, ma arvan, on midagi, mida võiks ära kasutada. ja kõige magusam aeg, ma tean, et ka toidulisandite puhul alati küsitakse, et okei, et lähme siis nüüd hästi teaduslikuks, et millal ma siis nüüd seda mingit lisandit või mingit toitu või millega koos või kuidas ma tarbin, siis kõige lihtsam soovitus on pool tundi enne sööki. Ehk siis ta on meie seedimises juba kohal. Millega ta hakkab tegelema? Ta tasakaalustab meie isusid. Ehk et siis ta valmistab meie seedimist juba ette. Ja ma jätan selle viimase küsimuse, mis siit tuli nüüd Liisile, sest ma tean, et Liis kohe räägib sellest ka täpsemalt ehk et kas ta võiks siis olla igapäevane või kuidas. Et ma annangi, Liis, sulle edasi, sest minu poolt on need toitumissoovituste poolt pigem siis ütleme lõpujärk. Nii et Liis, palun. jah, aitäh sulle, nii ägedalt jagasid. Ma ise ka selliseid toitumisteemasid kuulan alati huviga, et kuidas päriselt need asjad seal toimivad ja omavahel töötavad, et mina olengi avastanud kombutša niimoodi katsetades, et ma sain kunagi teeseene ja hakkasin siis uurima, kuidas sellega seda jooki tehakse ja katsetasin ja möllasin ja mingi hetk ka otsustasin, et ma olen teda joonud nii ja naa, aga võiks katsetada, et kui ma joon iga päev ühe tassitäie ja jõin ka niimoodi toidu kõrvale, et mul oli üks tassitäis, aga ma lahjendasin ta veega ja jõin nagu toidu kõrvale. Et ja siis nagu 7 päevaga tõesti ma tundsin, et nagu hakkas käima läbi, nagu ülimõnus ja kerge oli olla pärast enne nagu seedimine üldse nagu ei võtnud enam minu tähelepanu, et nagu see oli kerge, et ma enam ei tundnud midagi, et kõhus nagu kuskil ummikus oleks. ja sellepärast Mari tõi nii hästi välja ka selle, et me ei saa öelda, et see kindlalt teeb seda, sest et igalühel on enda need mingid pusles omad augud, kuhu täpselt midagi vaja oleks ja kui kombutša on õige pusletükk sinna auku, siis ta täpselt selle augu täidabki. ja, ja, ja nõnda see olla võibki. ja mina siis toongi välja, et kuidas seda kombutšat juua, kuidas teda teha, kuidas seda kombutšat nagu vaadata. ja praegu, kui ma Mari sind kuulasin, siis mul oli täpselt niisugune tunne, et nagu, issand, sa tead nii palju, miks sa siis varem ei alustanud, aga ma arvan, et see on päris paljude inimeste takistus, nad teavad liiga palju ja sellepärast nad ei alustagi. Et mina olen täiesti teine äärmus, ma nagu hakkan lihtsalt pihta, pärast õpin asjad juurde. ja mul oli ka üks tuttav, kes hästi palju õppis ja nagu lõpuks ta sai aru, et see plaan nagu niikuinii läheb pekki, siis ma noh, et nagu pole mõtet alustadagi et, Ma et võib-olla siis ma näen, täpsustan et siin miks kohe, sa selle nagu ära jätad siis selle kogemuse endalt. et miks ma ei hakanud. Ma tean üksjagu palju, sellepärast et ma osalesin kombutša tegemisest, ma tean juba päris palju, sest ma osalesin Liisi koolitusel ja ma sain sealt väga palju targemaks, ma võin teile öelda. Ja see oli ainult lühike koolitus, et ma tean, et sul tuleb pikem koolitus ka, et ma isegi ei kujuta ette, kui targaks sealt veel võib saada. aga vaat siin on ka küsimus meil, et minu esimene takistus sel hetkel, kui ma sain aru, et ma tahan ja peaksin hakkama kombutšat tegema, siis mul tekkis kohe see, et ma tegelikult ikkagi ei oska seda teha. Et ma saan aru, miks ma peaks teda tegema, aga ma ei oska teda teha, see on nii keeruline, see on nii võimatu, see on nii raske. Nüüd hakkasin tegema, tuli välja, et ei olnudki nii raske. Ja teine asi, seesama küsimus, mis meil tegelikult kommentaariumis ka on, et aga kust ma siis saan? Ja vaat noh, sellele küsimusele, Liis, ma luban küll sul vastata, et kust siis saab teeseent, kui on vaja teeseent? Mhm. jaa ähm, kus siis saab? ma vastan kõigepealt jah sellele, et noh, selle nagu joomise koha pealt ja siis pärast räägin täpsemalt, kuidas seda kombutšat teha. Et kombutšat mina soovitan tarbida iga päev omale sobiv kogus ja jällegi omale sobival ajal. Et on olnud inimesi, kes on öelnud ka, et isegi see imepisike kogus kofeiini, mis seal kombutšas sees on, kuna seda tehakse ikkagi teelehtedest tehtud teega, võib häirida und. samas üks just ütleb, et tema joob enne trenni, et nagu saab niisuguse mõnusa energia sisse, et see on nagu nii-öelda Red Bull tema jaoks. aga hommikuti ilmselt on kõige parem, et mina olen leidnud, et hommikul joon oma tassi või pudeli kombutšat ära ja siis on nagu nii-öelda päev kirjas. ja Ja ma siis korra,
vaikselt teeb seal oma maagiat ka seedimises. Ja ma segan siia korra sulle vahele veel selles osas, et siin on nagu mitu ka toitumise seisukohalt mitu nagu plussi, mis see hommik annab meile. Et lisaks sellele, mis sa välja tõid, siis me räägime jälle nendest suhkrutest, eks. Et nii nagu öeldud, et joo igapäevaselt, aga vaheta mõni nendest joogikordadest, mis sa siis võib-olla nagu muidu kasutasid mingit suhkrurikast jooki. Ma ei ole naiivne, ma ei arva, et kõik kogu aeg joovad ainult vett ja suhkrurikkaid jooke üldse ei joo, aga et kuna see bakter tegelikult hävitab oma elutegevuse käigus kogu aeg seda suhkrut, siis tegelikult kombutša suhkrusisaldus on suhteliselt väike, oleneb, kaua sa teda kääritanud oled ja kui palju sa sinna algselt teda sisse panid. Aga et sa saad selle võrra juba vähem suhkrut ja kui sa oma päeva alustad kombutšaga, noh, ma ikkagi ütleks, et enne veega ja siis kombutšaga, aga et kui näiteks selles hommikusöögi korras juba on see kombutša sees, siis sa tegelikult tasakaalustad kogu päevaks juba sellist suhkrute lugu, seda, kuidas meie keha toimib ja et selles osas see soovitus lihtsalt, et juuagi hommikul poole, seal on mitu sellist plussi, miks teda teha hommikupoole. Mhm. Jaa, aitäh sulle jällegi lisasid enda sellise teadliku vaate siia. Et ja muidugi tasub ise katsetada ka, sellepärast et see tulebki ise välja katsetada, nagu enne välja tõimegi, et me ei saa öelda täpselt, mis toimib, aga sa pead enda jaoks katsetama. ja kombutša tegemine tegelikult, et ähm, on nagu noh, on nagu väga abiline selleks, et lisada üks kääritatud jook enda lauale veel ja nagu päris paljud saavad jagada, siis tegelikult lastele ta väga meeldib. see on hea viis, kuidas üldse kääritatud jookide ja söökide inimesi harjutada, sest et see kääritatud söögil on oma niisugune natukene niisugune kribe nagu maitse küljes ja tihti see nagu ei ole väga tuttav inimestele. Ja kuidas siis alustada, on see, et mina isiklikult soovitan hankida DCN ja siis hakata juurde õppima, sest et siis on sul nii-öelda see kohustus käes ja siis sul on hea õppida, sest muidu enne, kui hakkad palju õppima, siis võib-olla sa ei jõuagi selleni. ja DCN-t saab siis kas kellegi tuttava käest, ehk et see käibki niimoodi käest kätte, kui sa tahad nagu reaalselt DCN-t, aga kõige tähtsam on tegelikult ikkagi see teeseene jook ise, sest et see jook ise ongi nagu juuretis ja seal sees on need bakterid, happed, pärmid, kõik see vajalik pH, mis järgmise teega käärima hakkab. ja et see juuretis lähebki selle rohelise või musta teega tehtud magusa suhkru sisse, tee sisse, issand, mul lähevad sõnad sassi, et rohelise või musta magusa tee sisse ja siis ta hakkabki seal nii-öelda oma elu elama ja see teeseen tegelikult tekib sinna peale ka ise. ehk et sa võid alustada ka näiteks kas Eesti tootja, kas Säsi või Karu näiteks, poe kombutšaga, ostadki siis maitsestamata kombutša ja teed talle tee peale ja siis sinna tekib see teeseen, et päris mitmed on katsetanud ja ta töötab. olgugi, et tegelikult on tekkinud ka seal väikseid äpardusi, et parem on ikkagi alustada teeseenega, sest et siis on nagu kindlam, et seal on ka selline seenekene sees ja seda saabki siis kas tuttava käest, on olemas Facebooki grupp Eesti kombutša võrgustik, minul on enda grupp kombutša sõbrad ja samuti saab minult lihtsalt ka tellida alustamise paki, et kus ongi sees teeseen, siis see juuretis, on ka juhend olemas ja ka kingituseks üks kombutša kaasa, et saad minu kombutšat proovida, kuidas siis on selline pudelisse pandud maitsestatud kombutša, ehk et väikene selline väike eesmärk ikka võib-olla endale ka, et millist kombutšat on võimalik teha ja samuti võid ka lisaasju sinna juurde tellida, et seal on ka purki, suhkrut, teed, maitsestamise materjale, kõike sellist, et seda saab minu veebilehelt teeseenejook.ee vaadata. et ma olengi selle peale mõelnud, et tegelikult ei ole seda teeseent kohe sul siin naabrinaisel võib-olla võtta ja seal grupis ka võib-olla kellelgi hetkel ei ole, siis parem nagu telli see omale pakiautomaati ja ongi nagu hästi, et seda on väga paljud teinud, eriti ka siin minikursusel osalejad. et sul on juba see seen olemas ja ei pea nagu ehku peale minema selles mõttes. aga on ka väga palju grupi inimesi, kes ise teevad, neil kasvab seen meeletult, kes teeb musta teega, siis sa näed, et see seen kasvab väga-väga tubliks, tugevaks ja seda, neid kihte ongi hea jagada, et mina ise teen rohelise teega ja minu seeneke kasvab niimoodi nagu rahulikus tempos. ja teine asi, et siin küsitakse siis ka ikka, et mis siis nagu täpsemalt teha tuleb, suhkur ja asjad, et kui palju, on ju, et
et tegelikult on nii jah, et Katrin küsibki, et suhkruteema on huvitav, kas tegelikult on ikka vähe sees, on ju. Et tegelikult on ikkagi lõpptootes 5 grammi suhkrut ja nii edasi. Ütleme nii, et mina olen seda usku, et kui sa alguses paned rohkem suhkrut, siis sul on nagu seenel ja või sellel joogil on rohkem potentsiaali käärida, sest et sa panid oma autosse rohkem kütust ja siis nüüd need bakterid saavad seda suhkrut hästi kasutada ja nagu seda siis noh, lõhustada. ja tegelikult on nii, et seda suhkrut, ma ei tea, kas nad nagu, see on nagu suhkru erinevad formaadid on seal ilmselt, mida mõõdetakse, sest et suhkur ka lõhustab ühest noh, nagu on, vaata keemiliselt on need erinevad molekulid, siis nad nagu lõhustavad need väiksemateks ja omastavamateks, et täielikult see tõesti nagu suhkur sealt ära ei kao, tegelikult tehniliselt on nii, et kui sa väga kaua kääritad, siis see kaob, aga siis lihtsalt see kombutša ei ole väga mõnus juua. et selle kohta oli seal Foodishi artiklis ka, et kombutša suhkrusisaldus on suur, sest et inimesed eelistavad juua siis, kui maitse on kõige sobivam. ehk et ikkagi inimene tahab juua seda normaalset kombutšat, mitte seda äädikat. et selles mõttes seal äädikas tõesti on suhkrukogus juba väike. et see on, ja kui sa marju lisad, siis tegelikult need marjad annavad ka oma selle suhkru sinna ja siis see aitab teisel käärimisel tekkida, aga see kõik on see, mis tegelikult ongi asi, mida ma õpetan siis, kui inimene on nagu mingid põhiprotsessid läbinud, ehk et aru saanud, et kui tihti tuleb jookid nagu seda teed teha talle, on ju, millise temperatuuriga tee panna sinna peale, et ma saan aru tegelikult, miks inimesed ei alusta, sest et võib tunduda nii lebo, aga nagu nii lihtne, teed lihtsalt teed, nagu lihtsalt teelehed, vesi ja nagu suhkur, aga tegelikult on nüansse nõnda palju, et siin on ka inimesi, kes on minu koolitustel käinud, näiteks Iivi tegelikult läbiski selle enesekindlaks kombutša pruulijaks ja tema võib täpselt öelda, kui targaks seal saab. tegelikult Iivi on ka minu füüsilisel koolitusel käinud ja pluss ta on nüüd veel Aile 3-osalise kombutša tegemise koolituse läbinud, nii et Iivi, ma arvan, siis kõige targem meist ja nii äge on näha, et inimene on nagu huvitatud, uurib juurde, on ka veel siinkohal, et see nagu info ei saa kunagi otsa selles mõttes, et sa saad alati midagi targemaks, et mina täna näiteks Mari kuulates mõtlesin ka, et täitsa pekkis nagu, et see on nii oluline, pluss veel, kui ma kuulen inimesi, enda kliente rääkimas, kuidas nad on enda, ma ei tea, kas siis sooleoperatsioonist paranevad, abikaasa näiteks joob seda või iseenda nagu selle seedimise ja veresuhkru nagu aidanud korda saada, siis ma kuulan, mõtlen, vau, et see on ikkagi oluline asi, et ei tohi jätta nii-öelda üksinda neid kombutša tegijaid, sest et väga lihtne on see, et mul ei tule välja, vahet pole nagu, noh, see on nii lihtne ära visata lihtsalt biojäätmekasti, on ju. et kui ma kuulen, siis ma saan aru, et tegelikult, et on oluline ja sellepärast ma innustangi kõiki teid ikkagi katsetama, proovima, vähemalt 1-2 kombutšat tegema, ma arvan, et päris paljud siin tegelikult ju teevad ka, on ju, et kui ma vaatan neid nimesid, Katriniga olen koostööd teinud, Eevi on meil seal kombutša meistrite kogukonnas, Anne on ju, alles alustas aasta alguses, aga jumala proff, Marjale viisin kombutša seene, et Rain, ma arvan, et sa, Rain, oled see, kes tuleb homme meiega teeseene tripile, on ju, et nagu see on äge tegelikult, et te tegutsete ja neid asju juurde õpite, et et ma näitan siin ka ekraani peal ära nendele, kes tahavad ja kes järgi vaatavad, et kuidas siis nagu päriselt seda kombutša teekonda alustada. On siis niimoodi, et kui sa lähed internetti ja paned sisse teeseenejook.ee, siis sa leiad minusid, kui mul olid pikad juuksed olid, aga, ja siis esimene asi, mis sa võiksidki teha, on see, et sa laed alla selle kombutša alustamise juhendi. Et see nagu see juhend näitabki, noh, seal on nagu kirjas täpselt, et suhkrukogused ja need nipid, et kuidas siis seda alustada. ja kui see suhkrukogus tundub sulle nagu suur, siis tegelikult ära põe, et see ongi see, mida on suhkrul vaja või sellel kombutšal vaja, et sa võid selle siit alla laadida, aga võid ka et see tuleb sulle meili peale ka, et siis on meilist nagu alati olemas PDF. ja siis on nagu head uudised, et sa saad komplekti ka, väikse sooduskoodi saad siit, kui sa siit juba nagu selle ära näed, siis sa võid selle võtta ka, et osad, teil on, päris paljudel on juba see juhend olemas. et kui sa tahad siit uut komplekti või siis nagu esimest komplekti, siis seda siit saab. et sellepärast ma olengi selle kombutša tegemise nõnda lihtsaks, selle alguse nii lihtsaks teinud, et mina mõtlen selle peale, et minule tuli see seen niisama, mina nagu ei oodanud, et mul oleks vaja, aga nüüd ma tagasi vaadates mõtlen, et ma tegelikult sain selle seene siis ja alustasin kombutša tegemisega siis, kui mul endal tegelikult oli
just diagnoositud või nagu nii-öelda testiga ära tõestatud toidu talumatus, siis piima ja nisu mõttes ja mitte nagu gluteeni ja laktoosi, aga nagu just tollel hetkel ma otsisingi tervislikumaid vahendusi või nagu lahendusi enda toitumisele, kuidas saada päriselt see kõht korda, sest et mis mind sinna testi tegema viis, oligi see, et mul oli iga kord pärast söömist oli halb olla, et nagu väsinud, halb ja see ei olnud nagu sobiv mu kehale. See oli üks asi, mis ma ära lahendasin, aga teine oli see, et kombutša tuli mu ellu. Ja nüüd, kui ma näen, et noh, et kui on veel suuri peresid, kes seda jooki enda tervise ja seedimise jaoks tahavad, siis nagu olen igati olemas. Et ma arvan, et see on see, mis ma täna sulle anda saan. Et ja Katrin tuleb ka meiega teeseenetripile ja ülilahe, me lähmegi siin Karu kombutšale ja Säsi pruulikojale külla, et kes tahab veel liituda, siis meil on kaks vaba kohta, et saab tulla. Teeseenetripp, jällegi leiad sealt veebilehelt mul üles, see on esimene asi, teeseenejook.ee, et hästi lihtsaks teinud. Ja nüüd teine asi, kes tõesti mõtleb, et tahab nagu süveneda ja sisse hüpata sellesse kombutša maailmasse niimoodi, et issand, ma ei tea, see tundub nii keeruline, siis tule meiega 3-kuulisele teekonnale, sest et see on see, kus sa saad ise kombutšat teha ja seal kõrval on siis meil iganädalased vestlused, et iga nädal me tuleme kokku korra nädalas tunniks ajaks ja jagame oma nädalavõite, jagame seda, mis on meie küsimused, mis on meie nagu teemad, mis meid huvitavad ja nõnda 3 kuuga saabki nagu tekkida see enesekindlus, see nagu olukord, et või see tunne, et isegi kui midagi juhtub, siis ma nüüd juba tean, mis need nagu võimalikud lahendused või võimalikud parandamiskohad on. Et ongi siis see, just need kohtumised, on olemas Telegrami vestlus, ehk et me saame olla koos siis nagu vastavalt vajadusele jagada pilte ja küsimusi ja siis on ka väga põhjalik videokursus, mis on nagu tekib ja kasvab ka koos osalejatega, kui tekib mingeid lisaküsimusi, aga alustame tõesti alustamisest, maitsestamisest, turvalisusest, tervisekaasud, kõik on seal sees ja tööraamat on ka, mis tegelikult toetab, mis ei ole otseselt nagu lugemisraamat, vaid pigem seal on nagu paberi peal juhised olemas. Ja kõik osalejad saavad ka selle alustamise komplekti tasuta ja samuti kõne, kus me nagu loome ühist, nagu niisuguse ühtse eesmärgi, et mida sina võiksid selle ajal saavutada ja siis ka kingitused, et Ivi ja Riina siin said väga ägedad suured kotid näiteks, et mille sees siis suuremat kogust kombutša teed valmistada, et see oli nagu äge kink, sest ma nägin, et see tuli nagu kursuse ajal üles, kuidas saaks suuremat sõela. Ja siis ma mõtlesin, et midagi sellist nagu alati ma sinna lõppu toon. Sooduskood baaskomplektile ja Edit, sooduskood oli juhend, et põhimõtteliselt saad selle sooduskoodi siis, kui sa omale kombutša juhendi alla laed ja siis seal on see olemas, aga see juhendsõna on olemas. Et kõikidele komplektidele see töötab. Et see on minu niisugune mõte, millega mina saan kombutša tegijaid alustada ja et seda info on palju, et rohkem ma ei anna, näed, Iiv ütleb, et see kott on mega hea ja mina kaotasin oma koti ära. nii et ma pean uued tellima. Aga jah, et neid nippe siis teeme. Aga aitäh sulle, et sa osalesid, me saadame ka järelvaatamise, kui keegi tahab uuesti vaadata, siin Rain tuli üpris lõpus ja ma tahan lihtsalt öelda jah, et too kombutša enda ellu, katseta, vaata, uuri, paljudel ta juba on nagu täielik elu osa ja kui keegi küsib teeseent, siis anna talle enda teeseen, sa kunagi ei tea, kuidas see võib tema elu ja ka sinu elu mõjutada. Ja kui on küsimusi, siis Liis Ingalt on olemas ja kui on toitumisteemadel vaja küsida nõu, siis Mari Breiberg on olemas. Et oleme niisugune mõnus abiliste vägi teile. Just. Ja mina ikkagi ka, et ma väga imetlen neid, kes juba kohal olid või ka tegelikult neid, kes võtavad selle aja, et sellesse teemasse natuke rohkem süveneda võib-olla või kuulata mõnda teist nüanssi, et ma näen, et siin on väga teadlikud osalejad juba. Aga et see on tõesti üks võimalus oma seedimist, oma heaolu igas mõttes nagu tõsta, hästi mitmekülgne võimalus ja võib-olla ka seesama, et kui siit suhkru küsimus jälle tagasi korraks veel üles tõsta, et tas on suhkruid, aga nad on naturaalsed, sest me paneme, ta sõltub sellest, mis me sinna sisse paneme ja nii nagu ka seesama Foodishis esitatud uuring, see tegelikult on ju ülikooli teadlaste uuring jälle, et need katsed näitavadki seda, et see võib olla väga erinev.
mis seal nüüd muidugi on, et mis seal Foodishi uuringus või noh, nagu kokkuvõttes siis juba välja toodud on, et mida naturaalsem ja mida vähem teda tegelikult töödeldud on, seda rohkem seal seda suhkrut võib olla. Ja see on nüüd jälle seesama maitse küsimus, mis Liis välja tõi, et kui sa ka kodus teed, siis sinu käes on see võimalus, kui palju sa suhkrut lisad, kui vara sa ta ära võtad ja milline see suhkrusisaldus on. aga tõesti, et see on ikkagi üks võimalus, just nagu minu see vihje oli sellele, et kui sa võrdled, mis on need näiteks pakimahlad või mingid limonaadid ja siis kombutšat, selles võrdluses on ta ikkagi võimalus vähendada suhkrut. et see oli see minu mõte, loomulikult ta ei ole üldse nagu suhkruvaba või väga vähese suhkruga, tal on suhkrusisaldus, aga see on oluliselt madalam kui näiteks mahlades. Et see oli see minu mõte ja tõesti, et nagu Liis ka tõi välja, et see on üks hea võimalus lastele tutvustada, et üllatavalt hästi lapsed võtavad neid vastu ja võib-olla ka täiskasvanud, kes kohe ei taju seda rõõmu kombutšaga, sest see maitse on omanäoline ja kellel kohe ei käi see klikk ära, et oh, mulle väga meeldib see, siis võib-olla on siin selline natukene krutskiga soovitus ongi, et alustagegi nende poeomadega, mis on suhteliselt magusad, suhteliselt leebed, mida mida vähem päris, seda parem ja kui sul see maitse on juba omasem, hakka harjutama ennast selle maitsega, nii nagu öeldakse, et mõned ütlevad, et oliivid ei maitse, et noh, proovi ühe oliivi kaupa. samamoodi, et mine siis samm-sammult, noh, loomulikult, mida kiiremini sa saad päris kombutšani, selliste päris tugevate bakteritena, seda kiiremini hakkab see sulle mõjuma hästi. aga et kindlasti on nendes poekombutšades ja noh, nendes erinevates poekombutšades tõesti ju erinevalt neid igasuguseid baktereid ja muid häid sisusid. et nii ta on, et koostis on erinev, igaühe kodust tuleb erinev ja nii ta algab. aga minu poolt ka siis suur tänu kõigile osalejatele. Tuleb siis tõesti salvestus, kokkuvõte ja ma loodan, et tuleb veel ägedaid projekte ka Liisiga koos, et kindlasti jälgige meie mõlema tegevusi ja kui teil on küsimusi, võtke julgelt ühendust ja soovin kõigile ägedat vaba päeva jätku. noh, muidugi kõigil võib-olla päris vaba pole, aga suurema osa jaoks on ta ikkagi täna selline vaba päev, et nautige kõike seda rõõmu, mida on elul ja maailmal pakkuda ja pange üks klaas kombutšat ja tuleb naeratus näkku. nii et minu poolt tšau kõigile. aitäh!